Үтүө күнүнэн күндү оҕолор уонна төрөппүттэр! Бүгүн мин эһиэхэ баанньыкка туттуллар хатыҥ лабаатынан веник оҥорон бэлэмнээһин маастар-кылааһын көрдөрүөм. Биһиэхэ наада быһах уонна быа. Чугас хатыҥнаах тыаттан ортотунан түөрдэн биэһин сантиметр уһуннаах гына хатыҥ лабааларын сэрэнэн быһаҕынан быһабыт. Быспыт лабааларбытын биир сиргэ мунньабыт. Онтон дьиэбитигэр илдьэн төрдүн төбөтүн сааһылаан тэлгэтэбит. Дьэ ол кэннэ лабааларбытын төрдүгэр баар сэбирдэхтэрин туура-туура биир тутум биэник буолар гына бэлэмнээн укталыыбыт. Онтон быабытын быһабыт. Быабыт уһуна ортотунан 30 сантиметр буолар. Аны бэлэмнээбит вениктэрбитин икки өттүнэн ыга баайталыыбыт. Холобура миэхэ үс веник таҕыста. Ол кэннэ вениктэрбитин хараҥа сиргэ тэлгэтэ ууран биһэбит. Икки-үс күнүнэн веникпит куурбутун кэннэ төрдүттэн быанан баайа ыйаан биһэбит. Дьэ уонна кыһын устата туттар веникпит бэлэм буолла. Бу бэлэмнээбит веникпит киһи доруобуйатыгар, иммунитетыгар олус туһалаах буолар. Маннык оҥорон бириэмэҕитин туһалаахтык атаарын.